Чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекен 10 ача космонавтика кунӗнче присяга тытрӗ. Тепӗр 177 ҫамрӑк армеец ятарлӑ удостоверение тивӗҫрӗ. Вӗсем юлташӗсем, вӗрентекенсем тата сумлӑ хӑнасем умӗнче яваплӑ пулма, Тӑван ҫӗршыва юратма сӑмах пачӗҫ. Кадет шкулӗнчи космонавтика кунӗнче присяга тытасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал тӑххӑрмӗш класра вӗренекен 10 ачашӑн ҫак хумхануллӑ ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ митинга республикӑри тӗрлӗ ҫар пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Чи малтан Донецкран килнӗ Григорий Гелых присяга тытрӗ. Арҫын ача кунта пуш уйӑхӗнчен вӗренет. Тӑваттӑ тата пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать. Григорий каланӑ тӑрӑх, малтанласа ҫирӗп кун йӗркине пӑхӑнма ӑна йывӑртарах пулнӑ. Ҫапах та майӗпен хӑнӑхса пынӑ. Тупа сӑмахӗсене арҫын ача шутласа ҫирӗппӗн вуларӗ. Ун хыҫҫӑн юлташӗсем те тупа тӑватпӑр тесе каларӗҫ. Пурте ку вӑл чи пӑлхануллӑ самант пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫиччӗмӗш класра вӗренекен 177 кадет ҫамрӑк армеец удостоверенине илчӗҫ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хӑйсене яваплӑрах та аслӑрах туйма пуҫланине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ҫӑмӑл мар пулсан та тӑрӑшса вӗренме хатӗррине палӑртрӗҫ. Йывӑртарах вӗҫ, физкультура йывӑртарах, тепӗр предмечӗсем те йывӑртарах, математика та йывӑртарах. ОВС пирӗн те пур, автоматсем разбирать тӑватпӑр, собирать тӑватпӑр, пистолетсен, макаровсен перетпӗр, ишетпӗр. Нумай тата ытти те. Присяга тытни кадетсемшӗн питӗ кирлӗ йӑла тесе шутлать Владимир Пыркин вӗрентекен. Ун хыҫҫӑн ачасем куҫ умӗнчех улшӑнаҫҫӗ тет. Вӗсемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ кун. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсене уже кадет пек шутласа малалла тӑрӑшса вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Ман шухӑшпа, вӗсем салтака кайсан та, офицер пулсан та ҫӗршыва юратакан патриотсем пулаҫҫӗ. Кадет шкулӗнчен вӗренсе тухакансенчен ытларахӑшӗ малашнехи пурнӑҫне те ҫарпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пӗлӗве аталантарас текенсен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫак кадет корпусӗнчен 50 ытла процент пӗлтӗр пирӗн военный заведенисене вӗренме кӗнӗ, высшей военной академисене тетпӗр ӗнтӗ. А кӑҫал пирӗн проценте тата нумайрах пултарас тетпӗр. 60 ытла процент лартма эпир хамӑр йышӑну илнӗ. Вара ачасене ҫавӑн пирки тӑрӑшса хатӗрлетпӗр. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫак кун пуриншӗн те, вӗрентекенсемшӗн те, кадетсемшӗн те яваплине палӑртрӗ. Тӑван ҫӗршыва чунтан парӑннӑ ҫынсем, хӳтӗлевҫӗсем яланах хисепре пулнине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.